na't isulong ang bagong edukasyon. Candon City Division, tara na! Nagasat ken naragsak nga aldaw yu ubing, naganak ken kada kayo amin namang tartarabay, titirad pas network, DepEd, Candon City Teleskwela, kanlungan ng kaalaman, tungo sa kahusayan at kaunlaran. Tara na! Siya ni Teacher John Fe ang maestrayo, ken mangtarabay kanyayo, iti ESP, ti maikatlo atugad, quarter 2, iti imuna a Domingo. Iti daytoy a umuna nga episode ana paulwan dagiti masakit tulungan ken aywanan. Naibasar daytoy iti most essential learning competency nga maiperik na iti pangisakit ti pada nga tao babain iti pangipakita. Umuna, panang tulong ken panang taripato. May kadua, panang bisita ken panang paragsak, panang ted ti taraon wenno anyaman a kasapulan. Panggep iti daytoy nga episode, maiparik na iti panang tulong ken panangaywan, iti padam a tao nga agsakit, iti simple a wagas. Sakbay ang mapantayo, iti leksyon tayo, adaman sa lusud ko. Asino kanyayo iti nakapadasen, aadda nagsakit ti kabalay na. Anya dagiti inubrayo a panangaywan kanyada. Ada iparangkong nga ladawan ubing, sumungbat ti wen, no naarami dyon dagiti sumaganad nga panangaywan, ken saan nuhaan yu pa'y napadasan. Nakasagana kayo kadin? Umuna nga ladawan, napadasan nyo kadi, dahil umuna nga ladawan ubing. Banyusan wenno labaran iti masakit. Nuwen ti sungbat yu, nalaing. Mapantayumet iti may kadwa aladawat. Iti may kadwa aladawan, painumen ti agas dagiti masakit nga kabalay. Napadasan nyo kadi dayto yung ubing? Nuwen nalaing. Mapantayumet ti may katlo aladawan. Asibayan dagiti masakit nga magna ang mapanjay pagidaan na when mapan ag CR. Napadasan nyo pa'y kadida ito'y ubing? Nalaing. Mapantay ng ureden iti maikapat aladawan. Ikanti numen na nga danom, ken gatas iti masakit. Napadasan nyo pa'y kadida ito'y ubing? Nalaing. Maikalima nga ladawan. Pakanen, ken painumen dagiti kabalay nga masakit. Napadasan nyo pa'y kadida ito'y ubing? Nalaing. Nalalaing ken nasisingpet kayo ubing no amin nga ladawan nga impakitak ken napadasan nyo amin nga inarami den. Amuyo kadi ubing nga dagiti impakitak nga ladawan ket wagas no kasatno nga tulungan ken aywanan dagiti kapamilyayo a masakit. Ubing ada ipakita nga sumaganad a sitwasyon ken mangibaga wenno mangisurat kayo iti maysa a patang no anya ti rumbeng nga aramiden tapno matulungan ken maaywanan ti agsakit. Iti tunggal sa lutsot, maikan kayo ti kada 5 a segundo, tapno makapanunod kayo ti usto a sungbatyo. Nakasagana kayo kadin, nadamag mo ang masakit ti maestram. Anya tinumbeng nga aramiden. Nalaing, masapol nga pasyaren ti masakit ang mesram wenno mabalinmet nga iaramidam ti get well soon card. Ti adingem ket agtuko, anya ti rumbeng nga aramidem.
Nalaing, mabalin nga patulodam iti prutas wenno nasusustansya nga makmakan wenno taraon. Nakitam, asaan ang makatakder ti gayam mo, gapo ta nasakit ti sakana. Anya turumbeng nga aramidem. Nalaing, masapul mo nga asibayan nga magna ken itulod jay papananna. Ti kaeskwelaam nga da sakit na ti puso ket aglitlitemen ti bibigna ken marigatan nga umanges. Anya ti rumbeng nga aramidem. Nalaing, kasapulan, apa inumem ken pagtugawem tapno mabang-aran itiriknana. Wen, amin nga imbagayo ket wagas nga panangtulong ken panangaywan kadagiti kabalay wenno masakit. Amuyo kadi ubi nga ti panangisakit ti pada a tao nang nangruna kadagiti masakit ket maysa ang nasayaat akababalin dagiti Pilipino. Babaen iti daytoy ang masursuro tayo ti mangipateg ti bukod tayo abagi ken pada tayo a tao. Mangpatipger pay daytoy ti panagkakadwa. Amuyo kadi ubing no anya iti maysa a universal a filosofya. Ti universal a filosofya ket ayatem ti padam a tao akas ti panangayat mo ti bagim. Kristiyano man wenno Muslim ket mamati iti daytoy a filosofya. Daytoy nga filosofya ubing ket masapol nga laglagipin tayo. Agsipod ta maiparigna iti panagayat tayo iti pada tayo a tao babaen tu umno a panangaywan ken panangtulong kadakwada. No kasano ti panagayat mo ti bagim, masapol nga siya'y met iti panagpakitam a panagayat ti padam a tao. Tapno, intun si kamet ti agkasapulan, kaya tulungan da kan tumet a padam a tao. Kitain tay man nga rod, no pudno, anaawatan nyo ti ingkay binasa, kaya ninadal tatpa nga aldaw. Mangirwar ti lapis ken papel nga pagsumbat yu kadagitoy sumanganad nga iparamid ko. Laingen ubing. Umuna nga aramiden, i-drawing iti naragsak a rupa, no nasaya at ipagpakita iti sitwasyon, ken naliday a rupa no saan. Mapantay nga ruden iti muna aladawan. Panangpasyar ti gayem, kay eskwela, wenno manrusuro a masakit. Tisungbat na, naragsa. May kadwa aladawan. Panang painom iti agas, ti kagsat ken naganak ang masakit. Tisungbat na, naragsak arupa. May katlo aladawan. Saan natulungan? Abagkaten dagiti alikamen ti kaeskwela nga agkakapsut ken nagsakit. Nalaing, naliday iti sungbat na. May kapat aladawan. Baybayan nga aglugan ti masakit a kabalay. Tisungbat na, naliday arupa. Maudi aladawan, pananggatang iti agas ti masakit a kabalay, babaen ti reseta nga inted ti doktor. Tisungbat na ket, naragsak arupa. Naalayo kadimet laeng amin, naglalaeng kayo ubing. Intay garuden ti may kadwa nga aramiden. Kumpletwen tayo iti graphic organizer dagiti daduma pay awaga sa panangtulong ken panangaywan kadagiti kabalay
ken gayem ang masakit. Dagitoy ubing, ti mabalin nga sumbat tayo. Umuna, paragsaken dagiti gayem. May kadwa, asibayan na mapanjay kwarto. May katlo, painumen iti agas ken vitamins. May kapat, pakanen iti prutas ken nateng. Sumaruno, punasan ken sukatan, tinadalos nga arwaten iti masakit. May kainem, istoryaan tinapipintas adamag ti masakit. Sumaruno, asibayan amapanjay CR. Ken maudi, yaramidan iti get Wilson card. Naglalaing kayo ubing, dagitoy nga naadal itatangal daw maipanggep ti panangaywan ken panangtulong ti masakit ket ipapuso yu nga aramiden. Takas ko na tay universal nga filosofya ayatem ti padam a tao akas ti panangayat mo iti bagim. Daytoy ubing ti referensya tayo iti leksyon tayo. Daytan ubing ti kalpasan iti leksyon tayo tatang nga episode. Sapay kuma taado iti naadalyo iti daytoy eleksyon tayo. Daytoy manen ni Teacher John Fe ang mga palagip. Ti anak anapasnek nga agadal iso talged kadagiti naganak amang mangged. Keep safe everyone. Bye-bye.